Дзӕуджыхъӕуы бирӕпрофилон техникумы студенттӕн абон сарӕзтой лӕгдзинады урок. Скодтой йӕ терроризмимӕ тох кӕныны иумӕйаг бонмӕ. Уӕрӕсейы йӕ снысан кодтой ӕртыккӕгӕм сентябры Беслӕны ӕвирхъау цауты фӕстӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, куыд ахсджиаг у ма рох кӕнын уыцы цаутӕ. Беслӕн у нӕ историйы риссагдӕр сыфтӕй иу. Студенттӕн равдыстой документалон киноныв. Ахуырдзаутӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалы ма архайдтой, уӕды рӕстӕг 2004 азы ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлтты чи архайдта, уыдон дӕр, майортӕ Вадим Алексеенко ӕмӕ Игорь Зайцев, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы цӕгатирыстойнаг управлениимӕ сӕрмагонд службӕты дӕлхайӕдты кусджытӕ. Техникумы мысӕн мадзӕлттӕ, мысӕн мадзӕлттӕ саразынц алы аз дӕр. Нам уыди сабырдзинады урок, сывӕллӕттӕн чи рбацыди ног фыццаг курсмӕ, уыдонӕн та ӕвӕццӕгӕн ӕй зонгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ ногӕй сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтам уыцы ӕбуалгъ митӕ, уыцы хабӕрттӕ. Абон та нын ис хъӕбатырдзинады урок. Цы хъӕбатырдзинад равдыстой канд чи уӕгъд кодта, чи, фӕлӕ уым цыдӕриддӕр адӕм уыди, уыдон тынг стыр хъӕбатырдзинад равдыстой ӕмӕ хиуыдӕттӕ. Алхатт дӕр ӕй бӕрӕг кӕнӕм, никуы рох кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ рох кӕнынц, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр.